Bismillahirrahmanirrahim. Ini kanjeng Nabi khutbah ala mimbari Rasulillah tasyahada qabla Abi Bakr faqala amma ba'di. Di hadis saking Anas bin Malik amma ba'du fakhtara wa rasuli. Fakhtara mongko milih sapa Allah li rasulihi maring utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Milih alladzi ing perkara nu saged derajat saged macam-macam. Indahu mungguhe Allah. Maksudnya perkara sing berarti menurut pandangan Allah alal ladzi ngalahno ing atase perkara. Alal ladzi ngalahno ing atase perkara indagum kang ana sanjing sira kabeh. Wa hadzal kitab utawi ikhlas kitab rupane Al-Qur'an Allah dirupane kitab. Hadang kang nunjukna sapa Allah bi iklan hadzal kitab. Rasulakum ing utusane Allah. Utusan sira kabeh, utusane Allah ning sira kabeh. Fakudu mongko ngalapo sira kabeh iki iklan hadal kitab. Tahdadu mongko entuk petunjuk sira kabeh. Wa inna ma hadza wa anjene nunjukna sapa Allah bi iklan kitab. Rasulah ing utusane Allah. Haddatsana Musa bin Ismail haddatsana Wuhaib an Khalid an Ikrimah bin Abbas bin qala. Dhammani ilaihin nabi. Dhamman dekapno, maksudnya dekapno, dirangkulno, cara-cara dirangkul. Dhamman dekapno atau ngerangkulno ni ingsun ilahi maring kanjeng Nabi, sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngerangkulno Ibnu Abbas teng kanjeng Nabi piyambak. Wa qala lan dawuh sapa Nabi, Allahumma alimhu kitab. Allahumma ta'wa alimhu kula aturi mulang panjenenganku ing Ibnu Abbas. Jenengan ulang Alkitab ing kitab, maksudnya teng Quran. Haddatsana Abdullah bin Subah, haddatsana Mu'tamir qala sabitu Aufan, anna Abul Minhal haddatsana. Anna sa'atane Abul Minhal bisami abar roh. Qala dawu sapa Abu Barzah. Qala dawu sapa Abu Barzah. Inna wa yukhnikum aw na'asakum bil Islam wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna wa sa'atane Allah taala yukhnikum iku nyemugena sapa Allah. Memperkaya ya. Nyugena napa mawon. Inna wa sa'tamni Allah yuhnikum nyemugena sapa Allah atau memperkaya sapa Allah kum ing sira kabeh. Auna asakum utawa gawe derajat sapa Allah, ngangkat derajat sapa Allah. Kum ing sira kabeh. Allah nyugena kowe to ngangkat derajat kowe di Islam lan anane Islam. Di Islam lan anane Islam Nabi Muhammad bin kelawan anane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Ismail haddatsani Malik an Abdillah bin Dinar an Abdullah bin Umar kataba ila Abdul Malik bin Marwan yubayyi. Wa ukirra bi dzalika bistami wa ta'ati ala sunnatillah wa sunnati rasulih fi mastata. Babun qaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam ku isu biwa jawami'il kalim. Haddatsana Abdul Aziz bin Abdillah haddatsana Ibrahim bin Sa'ad an Ibnu Syihab an Sa'id bin Musayyab an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bu isu bi jawami'il kalim. Bu itu dan utus sapa ingsun bijawa mi'il kalimi kelawan kalimat-kalimat sing jamiah, kalimat-kalimat sing komplit, sing cara tadi komprehensif sing komplit. Wa nusir tulan den tulungi sapa ingsun biruk bi kelawan anane ndredeg-ndredege musuh. Wa nama analan ing dalem antarane uta ingsun una imun turu. Roe tu ningali ingsun ni ing ingsun dhewe. Tak tingali uti tu ingkang den paringi sapa ingsun. Di mafatihi khazainil ardi lawan kunci-kuncine khazanah bumi. Kawedian maka denetakna khazainul ardi dia di dalam tangan itu. Wa qala lan dawuh ta komentar sapa Abu Hurairah. Pada dhahaba maka teman-teman wis tindakan wis mangkat wis kabundut sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa antum haliti sira kabeh utal ghusuna iku padha napa ngeleti cara basa kasar iki pancen kudu maknane kasar ngeleti sira kabeh hak ing khazainul ardi autar gosuna utawa nak makna kamu jene nyusoni maksudnya nggih ngeleti wa antum autar gosuna utawa ngeleti sira kabeh maksudnya rakus sira kabeh hak ing khazainul ardi au kalimatan utawa Abu Hurairah dawuh ing kalimat tusbihu kang nirupani apa kalimat hak ing hadil kalimat. Haddatsana Abdul Aziz bin Abdillah haddatsana an Sa'id an Nabi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Nabi
ma minal anbiya nabiyyun. Ora ana iku setengah sangi pira-pira nabi utai nabi la utia kecuali yen to den paringi nal ayati sangi ayat. Ma apa perkara misul kang sepadane ma umina den imani apa ma apa umina den percaya sapa nabi utawa apa ma kami. Aw amana utawa dadi iman ali ngatasé nabi sapa atas karo manusa. Wa inna maka nang sine ana apa Allah di perkara uti itu kan den paringi sapa ingsun wahyu rupa wahyu. Aw ka ingkang wahyu ana ing wahyu sapa Allah ilaiya maring ingsun. Farjumo para sapa ingsun anli sak temne ingsun iku aktaruhu. Iku aki-aki ambiya apane tabian pengikuti yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Walaupun al-iqtida bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa qaulillahi ta'ala waj'alna lil muttaqina imama. Waj'alan kula aturi damel panjenengan ing kita lil muttaqina kedhe pira-pira wong sing takwa imaman ing imam ing panutan. Kala dawuh sapa ikilah Abu Hurairah utawa sapa nak tadi biman qoblana. Nak tadi ingkang anut kita biman kelan wong qoblana kang durunge kita. Wayak tadi lan anut binakan kita sapa man wong badana kang sawise kita. Salah mana? Wa qala dawa sapa Ibnu Aun salah. Utawi iki kono barang telu, ukip buhunna kang seneng ingsun bintang ing salah. Linafsi kediawak dhewe ingsun wal ikhwan lan kedue dulur-dulur Islam ingsun. Rupane hadhihi sunnatu ayya ta'allamu wa yasalu al-isqat. Amin. Hadhihi sunnatu rupane ikilah sunnah. Nggih sunnah nabawiyah hadhihi sunnah. Ayya ta'allamu ing yen to belajar sapa wong akeh, sapa ikhwan, sapa wong Islam kabeh ing sunnah. Ora belajar tok wa yasalu lan takok sapa wong Islam anha tentang sunnah, saking perihal sunnah nabawiyah. Nomor kali wal Qur'anu lan Qur'an. Ayat tafahamuhu ing yen to maksa paham sapa nak. Paham maknane boten paham ni maksa paham. Ayat tafahamuhu yen to berusaha paham sapa nak ing Qur'an. Wa ta'ala lan takok sapa ngake ambu saking Qur'an. Wa yad'un nas ila min khair. Lan yen to ora padha ninggal sapa manusa, ora ninggal sapa ngake anak ing ora ninggal kenangan maksudnya to memori utawa napa mawon. Ila min khairin kecuali saking kaapian, ila min khairin kecuali saking kaapian. Kemudian itu makna dasar yang menjadi Pulau Waca Malih satu halaman gitu. Menurut terangkan. Ini Bismillahirrahmanirrahim. Hadis ini nerotakan hadis ini riwayat Muslim kami gitu. Kemarin pun telah terangkan riwayat bahwa semua nabi itu telah memakai hak doa mustajabnya gitu. Telah memakai hak mukjizatnya. Nabi Musa angsal tongkat, Nabi Sulaiman angsal kerajaan, terus nabi-nabi yang lain sudah memakai hak apa? Mukjizat. Nabi Isa saged nguripno wong mati, saged nguripno wong picek. Kecuali Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu tidak memakai hak mukjizatnya karena beliau bangga dengan manhaj, ya, dengan konsep yang bernama apa kita buat. Ini ku Quran. Ini mau kalau terangkan pas ngaji Muslim ini ya. Dan itu hadis Muslim itu sama persis dengan riwayat Bukhari ini. Nah, riwayat Bukhari ini minal anbiya nabiyyun illa qad utiya minal ayat ma misluhu umina au amana alaihi nawa rasyad. Ini penting banget. Terus kenapa kalau milih tema ini gini? Ini sitok-sitokan kalau terangkan mulai hadatsana Abdullah berarti hadis kedua gitu. Satu-satu dia belum terang. Hadatsana Abdullah bin Subba, hadatsana Mu'tamir, qala sami'tu Aufan, anna Abal min hal hadatsahu, annahu sami'a Barza, Aba Barza qala, inna wa yuhnikum auna asakum bil Islam, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kalau terang satu-satu. Agna yuhni iznaan, artinya itu membuat cukup. Cukup itu sakit secara materi, sakit secara rohani, sakit secara mental. Nah, asa itu artinya mendinamiskan. Ada dinamika, ya. Ada semangat, ada dinamika, terus ada target. Ya, inti aso maknanya gumregah. Kita wonten apa? Target, wonten dinamika. Ini ruang ya. Wonten apa? Dinamika. Kenapa saya milih hadis ini? Berpuluh-puluh tahun yang lalu nih, pulau zaman umur 19 tahun, 16 tahun. Sayyidina Umar itu sering pidato
Saya bangga dengan Islam. Dari Sayyidina Umar, saya bangga dengan apa? Islam. Terus sekarang di Abi Barzah juga gitu. Allah itu menjadikan kamu kaya. Kaya karena Islam dan karena Muhammad. Ini rumah nang ya. Niki hadis riwayat Bukhari guys. As-Sahihul Kutub enggak ada kitab bilang sinten Bukhari kalian apa? Muslim. Jadi mesti sahihnya, tidak ada masalah lagi. Ngaten kula terangaken. Niki penting ya kangge iman ing zaman akhir. Jadi dunia mati ben pantes, nak mati ben pantes. Walhasil nak mati ben apa? Pantes. Penting mati pantes. Urip ora pantes matine napa? Ora pantes. Urip kere matine napa? Kere. Kita sekarang hidup di zaman modern, di mana orang demi sebuah negara juga berani meninggal. Kayak sumpah apa dharma atau sumpah apa saja tentang militer, orang berani mati demi negara. Bajingan demi mati. Berani mati, berani resiko demi bajing. Begitu juga LSM, demi gerakannya berani berhadapan-hadapan dengan apa? Negara. Sampai dibui partai-partai kiri, sampai dibui, sampai dibantai. Kemudian kalau era liberal, orang berani mati itu demi makhluk yang bernama demokrasi. Demokrasi, buat pangeran, buat keluarga, jelas, tapi uang wani mati, wani berjuang demi makhluk yang jenis apa? Demokrasi. Ini demokratisasi itu wani mati. Sekarang dengan adanya Islam, itu kita punya satu ideologi sendiri. Bahwa kalau kita berani resiko ya karena Islam, berani mati juga demi apa? Islam. Punya cita-cita, punya tahapan-tahapan cita-cita juga demi apa? Ini penting kalau terangkan itu. Karena setelah era modern, mati alal Islam itu butuh nyali. Karena kita kalah dengan jargon-jargon kayak orang berjuang demi demokratisasi, demi kesejahteraan, demi kebahagiaan. Ini rumah tenan ya, sampeyan nak kepengen mati kan. Kula nu anyaran nikah, nu pertama kula nu derenge nikah, derenge akad, nu metuki mertua kula mbek babu. Kula hanya punya biat satu. Kula mboten usah didongakno sejahtera atau bahagia. Pokoke kula dongakno nak rabi yo demi Islam, mati demi napa? Ini penting kalau terangkan. Sekarang loh, tak khususnya Mas Don, mesti Islam bener loh. Kita ini sering menjelmakan, personifikasi cara bahasa Inggris. Barang yang nggak jelas ini kita doakan. Misalnya kalau orang berkeluarga itu ingin bahagia, ingin sejahtera. Kalau bernegara ingin demokratis. Kalau LSM ingin kiri itu dianggap kanan. Walhasil kita punya jargon-jargon, tahu-tahu ada ideologi baru di luar ideologi Islam, yaitu demokratisasi, kesejahteraan, kebahagiaan. Dan demi itu kita berani mati. Wong kepen sejahtera, jadi wong merantau ke Papua, merantau, wong Madura nanti merantau ke budi-budi. Wong demi punya uang, mengarungi lautan. Andai kan tidak ada jargon yang bernama Islam, lalu semua ini adalah haba mansura, ini tidak bisa kamu panen, haba apa? Mansur. Beda kalau ada Islam. Misalnya kayak golek duit bisa berjuang. Ingin demokrasi supaya agama ditegakkan. Misalnya ingin sejahtera biar bisa menjalankan Islam secara baik. Ini penting kalau terangkan karena sekarang itu kelihatan sekali. Dan hadis ini nanti dipadukan sama nanti hadis yang qala Ibnu Aun gitu. Ada 3 hal yang harus sering kita bicarakan. Ini rumah tenan salah paham. Ini memang agak berat ya, tapi rumah tenan. Pertama yaitu sunnah nabawiyah. Kedua adalah tentang Quran. Ayat tafahamu anhu wa yas'alun apa? Misalnya ngeten ya, contoh gampang sing mun ngalami urip ya, sampean-sampean ngalami urip. Kalau sampean nekani konvensi atau nekani deklarasi, ini orang tenang. Misalnya nekani deklarasi Partai Demokrat atau Partai Golkar atau partai apa saja. Di situ itu nanti akan kelihatan bahwa tema terpenting itu adalah ekonomi kerakyatan, mensejahterakan apa? Rakyat. Kalau kamu datang kalau seminar bintang pamungkas itu penting golput, paham ya? Mbok nak nekani Madun ke Mustafa sementing hukum atau lorati misalnya. Paham ya? Mau nak nekani seminar Rugen, penting urip itu ngeran kabeh kan pengira tapi ra jelas maksudnya piye. Oh, ngomong santri ora di duwe pokoke kabeh kersane pengira iki maksud piye ora jelas. Paham. Ndak artinya niku rumakna tenan nggih.
Niki kalau istiqoroh tenan di ilmu ini. Sebuah wacana atau tema sekali digulirkan, maka akan menjadi paham, akan menjadi tema, akan tergambar di hati kamu. Setelah tergambar di hati kamu, maka kamu akan menuju situ. Misalnya kamu ingin sejahtera, maka menuju sejahtera. Ingin demokratisasi, maka kamu merat otak bagaimana bikin undang-undang yang menjamin demokratisasi. Yang pro ekonomi kerakyatan juga akan mikir semaksimal mungkin bagaimana menjamin undang-undang sistem perbankan yang pro apa? Rakyat. Jadi semua otaknya, hatinya akan tertuju ke sana. Itu beda dengan kita kalau dari awal background-nya kita buah. Background-nya adalah Islam. Kalau background kita Islam, ya yang semua cita-cita kita, tahapan cita-cita kita, semuanya demi Islam. Misalnya kata sekolah, ya, Mulang Mustafa, Ruhin. Saya orang kanggo, tapi pikiran kula itu kan enak Ruhin Islamnya bener, paling gak ditularno anake, wong tularno bojone ora gelem, malah didekat bojone. Tapi tahapannya demi apa? Islam. Saya ngajar di sini, iso nyebar sunnah Nabi. Lalu kalau nanti sholat hajat ini rahasia, tapi kalau ulang karena ini penting. Saya itu pernah sholat hajat. Ya Allah, nak ono wong terkenal wali, kayak dia Hamid Pasuruan, Bang Hasan Mangli. Niku Islam untung nomor rugi. Aku fair loh. Islam untung nomor rugi. Angen-angen itu Islam ya untung. Kemudian jadi terkenal wali malah untung. Kalau angen-angen itu. Pulau piyambak pribadi. Banyak orang meyakini saya alim, banyak orang meyakini saya wali. Pulau nggih mikir, apa itu istidraj dari Allah, apa itu rahmat bagi Islam. Tahu saya era politik koyo ngeten, tak angen-angen ku untung, Islam itu untung. Tak niki wong wis gak roh pangeran tenan. Jadi misalnya wong bangga, orang itu orang dekatnya SBY itu banggane ra karo sing kenale bangga, apa meneh sing dekat tenan. Orang kiai yang di itu orang itu loh dekatnya Yusuf Kala, dekatnya Sultan Hameng itu orang bangga, sing dikenal oleh bangga, sing maklarno gini apa? Kita ini sudah tidak bisa bangga dengan status-status kita disebut itu loh Abdul, kan gak keren. Kita jadi asisten SBY Soeharto Yusuf Kala kok keren, tapi asisten pangeran gak nopo. Artinya kita harus kembali lagi ke Islam bahwa secara terminologi, secara kebahasaan, secara istilah, secara kultural, kita diam-diam sudah tergusur. Sudah ke kiri, paham ya? Kalau buatan nanti SBY, buatan nanti segala buatan. Orang sama kalau anti yang lawan Dewi Sakit, itu seneng Dewi Nopo. Kalau dia kerajaan Dewi, sebenarnya nggak tahu lihat. Dia kerajaan Dewi, kerajaan Nopo. Iya. Dan ini kalau terangkan. Pulau sebagai orang Jawa, kadang nggak nyaman ketika dikatakan saya alim, saya wali. Kadang ya nggak nyaman. Tapi ini lebih baik untuk menjaga konstitusi Islam, di mana orang Islam masih bangga kenal orang yang paham kitab Allah, kenal orang yang dekat dengan Allah. Ben wong Islam cek waras, gamane bangga kenal wong sing kesebut alim, kesebut wali. Soal hakikate wong wali ora wawahu napa? Tapi konstitusi Islam masih benar di mana orang bangga yang berbau-bau Allah. Paham ya, seorang muslim bangga yang berbau-bau napa? Allah. Terus saiki nemes. Wong ki gedhe wong alim kok bangga perkara kenal SBY. Atau kenal wong dekate SBY. Wong diceritakno. Itu orang dekatnya apa? SBY. Dekate SBY semua mbok swarga. Enggak, karena kita Islam, terminologi kita bangga enggak wong iso mlebu swarga ta ora. Kita Islam, pakai istilah Islam tentu bangga kita iso mlebu swarga utawa neraka. Kecuali kamu pakai terminologi kapitalis, bangga iso ngetokno dhuwit ta ora. Lah kok kepen terminologi ideologi kapitalis apa Islam? Kalau ideologi kita Islam bangga kita wong iso nyuwargakno ta ora. Lah nek ideologi kapitalis ya ngukur wong iso nyugihno ta ora. Paham ya? Bukan buatan kritik sing mafianan politik kok, dan kalau justru kalau lurus paham gitu. Lu udah masalah, misalnya jemben mungkin tegur kalau di mafianan politik, saya arah potongan kowe lah maksudnya bisa. Berkawales gitu, paham? Ya desainnya mau apa? Desain utek ke akibahnya mau apa? Gitu. Ndak niki kalau cerita mawon gitu. Inna woha, ya, rofa'akum bil Islam. Ada wajib nama rofa'akum bil Islam. Nah, mereka yuhnikum awna asakum bil Islam.
Yang namanya Islam itu apa? Islam itu yang mulai iman kepada Allah, kepada malaikatnya Allah, kepada surga, kepada neraka, iman yang berbau-bau akhirat itu namanya Islam. Tapi sekarang kita sudah tahu-tahu lupa. Wong banggane ra karuan nak ditamoni wong dekate SBY, wong dekate Yusuf. Kok tanggane dipukruli, kok tanggane lah mukrola tanggane wong itu lho, kayak ngono lah parke SBY, parke Yusuf. Atau parke kancane. Itu banggane ra karuan. Padahal ideologi kita Islam, kalau ideologi kita Islam, cara berpikir kita, siapa saja yang menunjukkan kita ilallah atau ilal jannah, yaitu teman kita. Paham? Lalu kalau cek senang ya, artinya masih senang lah. Kita ini masih waras ya. Sering bangga dengan orang-orang yang disebut wali, disebut nabi. Ini kalau nu bisa wae karo kan dengan itu warga, mereka nak ketemu SBC ra nyucuk ketemu kalau nyucuk. Jadi iso wae karo kan iso wae malah itu warga liwat jalur ngono ae, enteng. Lalu kalau dicuk perpati gelem, mari cepet nggone warga. Artinya dia sudah tertanam lebih hormat ulama ketimbang pejabat. Paham? Ya lo argo wiling-wilingan kan, aku iku cek Islam, Pak. Ngene wiling-wilingan kan akeh apa? Lha boten iki tenang, kula pikir tenang. Kalau ngaji temu putih-putih mesti dengan ada emosi. Kita ini sudah kacau. Begitu juga dosane bakat, iki rungokno. Dosane bakat itu ya dosa. Ale bakat ngeten ya. Niki dawuh Ibnu Anwar, wal Quran ayyatafahamu wa yasalu andono kata-kata wa yasalu. Misalnya contoh kula mau sing gampang. Bener ora tak contohna awakku dhewe ben resikone tak tanggung dhewe. Ben aku resiko kuwi ora pati wani. Kok diku alat barang. Kula potongan rang arah doyan ku alat, rang arah mandi maksud ngomong rang arah mandi. Quran itu harus sering dibicarakan. Kemudian karena sering dibicarakan akan menjadi tema utama. Setelah menjadi tema utama akan menjadi pergerakan. Misalnya kayak Kulon tuh putih-putih mulang tafsir, ketok ngalim Quran. Garono tamu ya takok, Gus tafsir Bedawi kalian Ibnu Katsir cara jenengan saya pundi. Atau ngono wong sowan wajah Gus ayat niki artinya sepundi. Akhirnya Quran menjadi bahan diskusi. Dan waras karena ini orang Islam ditapai wong Islam. Waras kan wong Islam bakat dua orang waras bertemu. Tapi kalau kamu misalnya sebagai ulama, sebagai kiamen bakat maslahat di SBY JK Presiden, wong takok ya bakatiku, kowe ketemu tanggang ya bakatiku, ning warung ya bakat, iku pangeran tapi mbok bokak. Karena kamu temakan, maka akan dibicarakan terus. Dan setelah dibicarakan terus, akan menggusur energi kamu, keislaman kamu. Terus soal sekedar, nggak apa tidak boleh, tapi sekadarnya. Mosok bakas makhluk luwih sering timbang bakas Allah Subhanahu wa taala. Bukan kita anti tidak dalam rangka anti. Betapa tersingkirnya kita dari aroma-aroma surgawi. Cara pangeran Raihanul Jannah. Wong sing model ngene iki gak mambu ambune suar. Wong bakasane rambu akhirat blas kok kon mambu napa? Suar. Wong bakasane mau ambu dhuwit, jabatan, kekuasaan. Kok penak bakasane ambu donya kok njaluk ambu suar. Pangeran ora pintu, foto-foto ambu suar. Ada aku, ada Robin. Ini penting kelatarakan. Makanya dari Ibnu Aun, nak kowe wong alim kon sering bakat Quran, dengan sering dibahas akan menjadi tema utama dan ini akan menjadi pergerakan. Ya pergerakan toh, misalnya kalau kula sering ngomong Quran, aku kan ngaji Gus Bak wong alim Quran. Mbok sing ra seneng ben nandingi ngalime Gus Bak akhire sinau kan lumayan toh. Ini ada masalah, orang kudu seneng. Lha kula biasa ngomong ngeten sekarang tulis ya. Lah kalau seneng tadi itu gampang kok. Cara kompetisi cara fair, cara Pak SBY yang enggak seneng silakan kompetisi cara apa? Fair. Cara siat. Foto kalau sebagai wong alim ayo kompetisi cara apa? Fair. Enggak ada masalah. Jelas aku tak tunggu. Terus sing ape nyanyi lagi ngapal satu. Kula mau tafsir wis kesel sak kono maca jalanan golek mujid. Wah. Ya ketinggalan apa aturan. Wah, mati. Iku tuh kali SBC wis kandidat terkuat sing lingo nyanyi nggo partai ora lolos ya abot no, Mas. Sora wis kaduwen. Boten artinya kita fair nggih. Coba ya kita latih nggih. Bahwa setelah kita Islam, maka semua motivasi kita, semua bais kita, semua yang terkait dengan elemen-elemen yang ada di diri kita, semuanya adalah berbau nopo Islam.
Kita ini jangan didikte oleh bahasa-bahasa yang diciptakan manusia. Cara Quran India illa asma'un samaitumuha antum wa ba'ukum ma nazalallahu biha napa min sultan. Itu nama yang kamu ciptakan sendiri, sebetulnya tidak ada apa-apa. Misalnya kowe mati demi demokrasi, apa demokrasi pangeran sing nyafaati kowe nak ning akhirat. Kok mbok rewangi wani napa? Mati. Ini wonten tiyang sekuler akhirnya Islami soleh. Padahal dulu pejuang LSM, pejuang demokratisasi. Dia sampai mati itu sadar. Buat demokratisasi secara rasional memang benar. Tapi nak ning akhirat itu demokrasi itu wujudnya piye? Apa iso nyapaati ya? Kok tak dilani nganti wani napa? Memang saya demokratis. Kita demokrasi artinya ada orang beda pendapat tidak apa-apa. Orang menyuarakan hal yang beda dengan kita tidak apa-apa. Itu kita sebut dengan demokratisasi. Dalam bahasa-bahasa sekarang yang begitu disebut demokrasi. Tapi sebetulnya kan kita punya bahasa sendiri. Misalnya, wong kok beda kowe cara kowe piye ya piye piye. Macam pangeran kersane gaya aku beda kan gampang. Kenapa kita lebih kedekte dengan bahasa-bahasa yang diciptakan manusia ketimbang bahasa yang dianjurkan Islam dipandukan oleh nopo? Ini penting kalau aturaken. Jadi setelah jargon itu dimulai, maka semua pergerakan akan menuju ke situ. Misalnya demokratisasi, orang menuju situ. Orang LSM menyuarakan kerakyatan, orang menuju ke situ. Orang gay, orang lesbian menyuarakan hak asasi, menuju ke situ. Sampai ingin diabsahkan kawin antar gay, antar lesbian. Sama, kamu tidak milih Islam atau milih Islam sama-sama nanti ada jargon atau target yang kita akan menuju ke sana. Nah, bodoh-bodoh menuju kan kita lebih baik menuju ke apa? Kalau lah bukan masalah, gitu. Misalnya kasus pulau piyambak, gitu, dukung salah siji calon presiden. Ya tidak apa-apa kita bicarakan, ya tak kadar. Kalau sering, nonton tamu, taklet. Jangan milih sinten, milih pangeran. Bukan maksudnya presidennya milih sinten. Lah ya tak perhitungno mbek pangeran, aku milih sapa tak perhitungno ora mbek kowe maksudnya. Akhirnya dekne iku ora tertarik ngerti kalau cara Jawa udah dianggap tengah. Wong ngomong bener udah dianggap napa? Oleh kurang ajar. Lah ngaku kok kalih tak milih sapa. Ya milih sapa sing cara pangeran bener. Tapi carane sisi cara tapi pokoknya perhitungan pangeran, ngaku hitung-hitungan apa? Ini. Kita ini sudah tergusur lama nih, semenjak era khilafah. Ibnu Umar, ini kalau cerita tentang hadis saja. Ibnu Umar suatu saat teng masjid, wonten tiang merasa pahlawan kalau bela Ali. Juga ada yang merasa pahlawan kalau bela Muawiyah. Dan mereka berdalih waqatiluhum hatta la takuna napa? Fitnah. Orang tuh harus perang sampai yang berbau fitnah, provokasi dan macam-macam itu hilang. Jadi kudu jelas, nah Ali bin Ali tok, nah Muawiyah tok. Pokoknya yang mengganjal dalam sebuah negara itu dihilangkan. Ibnu Umar rawuh. Niku teng riwayat Bukhari, Ibnu Umar rawuh. Kowe iku salah paham, kowe goblok kabeh, salah paham. Ayat iku waqatiluhum hatta la takuna fitnaton waqatiluhum hatta la takuna syirkun. Kita dulu perang itu untuk menghapus kemusyrikan. Menghapus khurafat, menghapus kemusyrik. Walaisa kita likum alal mulki. Ora kaya kowe perangan demi berebut kekuasaan. Ini penting kalau jadi era Ibnu Umar itu orang sudah mulai minggir, sudah mulai ke kiri. Di mana jargon-jargon kekuasaan itu sudah lebih kuat timbang jargon Islam. Nah, kula pribadi sebagai ulama. Itu tetap syukur. Kula ngukure pokoke masjid, kula mun bolak-balik ngatur teng mriki, kula pokoke ngukure iku salat mek masjid. As-shalatu imaduddin. Dadi kula niteni presiden mulai Soekarno, Soeharto sampai SBY niteni. Angger ra ono presiden sing kiyate nutup masjid. Wong Islam jek seneng salat tak lemake. Mergo cara Islam perhitungane agar konstitusi sing jenenge salat itu lancar, nggih dianggap Islam napa? Lancar. Mergo as-shalat napa? Imaduddin. Tapi karena kita cara berpikir kapitalis, cara berpikir materialistik, nak presiden itu roh pondok, jadi nak proposal ke pondok ini pun perhitungan kapitalis, paham ya? Pun perhitungan apa? Karena alasannya sama, tapi nak pondok maju kan, Islam ya maju. Pondok sing ora wae jenengan sing maju mun kata, ora trimo deh. Maksudnya ya pondok maju sing pondok edekne. Nah pondok wong liya ora maju lah.
Lah ya misale sing adani ngono. Mun kathah padha sing maju. Sing dereng maju ae jenengan. Iku atuh galera partai kampanye wong anut kiai nggih ben slamet donya akhirat. Engko anut kiai, Mbak, tapi kiai kula P3. Paham ya? Engko sing kiai P3 dipantang pun anut kiai Mbah Cuma tepaan kiai kula PK. Ini namanya jargon. Orang kan menciptakan jargonnya napa? Jadi zaman Ibnu Umar nih rungokno nggih. Zaman Ibnu Umar itu orang sudah mulai melenceng. Jargon-jargon bahwa kerajaan itu mendikte pun. Ini rukuk tenan ben sampean gak sesat. Ini itu terjadi di mana orang merasa kalau Muawiyah yang presiden, Imamul Muslimin maka akan lebih baik perang lawan Ali. Pro Ali juga melawan pro Muawiyah. Akhirnya ada satu kecelakaan. Ini ku wong sing ngrasa sok suci mergo ora melok perang, blas nganggep perebutan kekuasaan dosa. Nak ngono Ali Muawiyah padha-padha foto-foto patek, foto-foto gendul. Lah kelompok ini malah jadi khawarij. Wong sok suci deh. Jadi golput itu mirip khawarij. Mirip napa? Mergo ora siap melihat fakta negara, fakta berbangsa dan yo ora iso urip ngoten lho. Akhire kaum khawarij yo ngalalo darahe Muawiyah, yo ngalalo darahe. Memang sing bener tetap boten golput, yo kula boten golput. Ya tetap milih. Cuma kan bisa dilihat kalau kita Islam, jargonnya kita hitung-hitungannya apa? Islam. Kan saged dihitung, hitungnya pakai sholat saja. Godawe Nabi as-sholat imaduddin. Awal ma yuhasabul mar'u yen apa sholat. Saged dihitung. Misalnya ono presiden utawa pejabat. Kok ora pati seneng basa-basi. Hiburane ku sholat. Utawa padha-padha seneng nyumbang masjid. Ya kita anggap baik. Wong tenggene hadis-hadis kekuasaan ketika ana raja zalim atau umarak zalim, ketika sahabat takok, "Afala nuqatilhum ya Rasulullah?" Apa sebaiknya pejabat-pejabat tidak kita perangi ya Rasulullah? Jawab Nabi, "La ma sallallahu." Jangan selagi masih apa? Sholat. Semenjak dulu, sahabat semua itu pakai ukurannya sholat. Jika sahabat yang merantau ke negeri seberang, di mana kerajaannya masih non-muslim, itu pakai ukuran raja sholat nyandai kalau sholat dilarang atau enggak. Ya, sholat dilarang atau enggak. Jika kalau kita terbiasa ngomong sholat, nanti kamu cara melihat calon presiden, calon bupati, calon gubernur, hitung-hitungannya juga gitu. Di potongan ambu banyu, tau ora. Paham ya? Rai mambu wudu, tau ora mambu wudu. Kira-kira sing dikembangno iku sholat apa persamaan harkat. Nah, persamaan harkat itu repot. Karena nanti suara WTS, suara bajingan itu sama. Jadi era demokrasi bebas itu umpama bajingan kok duwe 5 triliun. Uang iso tuku suara. Padahal mayoritas uang bajingan itu sing dadi napa? Ketua napa? Bajingan. Repote liberal atau demokratisasi angen. Suarane Ruben sing salat ngene cilik, mbek suarane wong sing mulai cilik dadi lonte padha. Napa? Padha. Suarane bajingan sing suwene kriminal, ambek kiai sing saleh mulai cilik iki padha napa? Kita. Padahal dalam bahasa fikih kan enggak, suara orang yang tidak saleh, fasik itu tidak dihitung. Syahadatnya juga ada dihitung, kesaksiannya ada dihitung. Apalagi suara pemilihannya sama sekali tidak dihitung. Tapi kalau yang demokrasi kan dihitung semua. Jadi bisa dihitung. Saiki wong Indonesia misalnya sing saleh 30%. Nak 70% wong ra saleh kabeh, berarti presiden itu versi wong ra saleh. Kan saged napa? Saged itu. Karena dalam sistem demokratisasi, suara orang saleh mbek orang saleh. Nah sebab itu kalau kita terbiasa punya bergening yang bernama sholat, nanti akan terbiasa ngeten, misalnya ngeten. Calon presidennya mikir, Pak Yai itu pokoknya sarwane gampang, agar aku bisa jaga kelangsungan sholat mesti dipilih. Nanti presidennya yang katut kita bahwa kita sebagai suara rakyat yang paling diperhitungkan apa? Tapi nak kita kapitalis, calon presiden juga ngitung kita secara kapitalis. Kari piro ya Kiai sakmono itu. Akhirnya takok time.
tak kaya itu pantasnya disangoni. Ya. Karena kita ya kapitalis, maka dia ngitung kita juga secara apa? Kapitalis. Paham ya? Ini perlu kalau aturakan tentang mriki. Mriki sekarang jargon-jargon keislaman mulai tergusur oleh jargon yang kita ciptakan. Ane lewat ngaji niki kula niati kula istikharah iki. Quran itu bukan bakat. Nak mbok bakat dadekno pergerakan. Engko tasaul anidin ya urusan Quran. Mulane dari Ibnu An. Coba sekarang contoh gampang itu Ki Arwani, contoh paling mudah. Ki Arwani itu kiai alim, hafal Quran roh tata. Ora tahu bakat politik, ya ora tahu bakat duit. Bisa dibayangkan, di era itu pun wong bakat senengane wong bakat duit. Mulai Nabi Adam sampai kiamat nek jenenge wong tetep senengane bakat dunya, bakat duit, bakat kesejahteraan. Tapi berhubung ada sosok Ki Arwani, momen bakatane tajwid. Carane muni dot nganti kesel. Carane ndot nganti napa? Marani, mari awe nganti pokoke ukurane gitu mlebu. Gameni ati. Karena dibahas terus oleh Ki Arwani sak murid-muridnya, oleh Mbah Munawir sak murid-muridnya. Akhirnya wong kepengin, wah mondok ning Mbah Munawir ben lanyah kaya Mbah Munawir. Mondok ning Mbah Arwani ben sabah kaya Mbah Arwani. Wong dibuka bakat. Suwe-suwe wong yo tertarike kepengin maca tajwide bener, macane wong dibuka bakat. Jajal misalnya Ki Arwani ngomong ngene pisan, katut pisan, kali ngomong katut jahiliyah. Yo ora ono gunane belajar tajwid bener. Kulen ora di dhuwit sumpah. Misale Ki Arwani bakatane ngono, iki tutut Islam napa? Lah dia saiki melo-melo ngono, dadi mari tutup. Mulane kula ora tau keterucut ngene mboten ate. Mboten ate kula keterucut. Ngalim lara di dhuwit mboten ate kula keterucut. Kula biasa di soal iki, jenenge kan kowe iki. Ya iki ora pede. Ya wong paling seneng pangeran ning donya ya sing rumah agamane Allah iki pede. Karena kita ini melawan, sebetulnya kita tidak ingin sombong enggak, melawan orang yang sudah pede dengan uang, paham ya? Tapi malah sing aku diarani sombong. Seneng Allah diarani sombong, seneng duit diarani gak sombong. Ajaran opo? Sing bangga be Allah diarani sombong, sing bangga be duit diarani gak Tunggu sepura pangeran banget dengan aku. Loh coba ini bener Ibnu Aun. Wal Quran ayatafahamuhu aw yasalu. Wes contoh gampang Ki Arwani. Ki Arwani wong menang. Kula menangi Arwani. Bapak kula murid Ki Arwani. Kula lagi menangi beliau masih sugih. Istri beliau itu kebetulan masih keluarga mbah saya, buyut saya. Malah istri beliau kalau panggil mbah saya itu Budi. Jadi saya tahu betul. Akhirnya apa? Orang bergerak. Wong mondok di Ki Arwani kepengin khatam, kepengin hafiz, kepengin makroje bener, mau nak tingkat tinggi kepengin sam. Dan orang bangga padahal bar sakai tetap kere. Bar hafiz ya tetap. Tapi nak wis maca sesuai makhraj banggane ra karo. Itu betapa pentingnya dibakas dan konsisten. Sama seperti ada partai PRD bangga karena LSM di penjara ketuane bangga karena dibakas terus. Masa kita sing hafal Quran ra bangga mergo kere. Iku ketua PRD di penjara, iku wis bangga. Kita sing hafal Quran gak tahu bangga, malah gaya ajaran anyar kula apa kok nak ra di dhuwit sumpah. Iya karepe ku. Sing dimaksud iku piye? Lan kiai sing sering kula Fatihah itu kiai-kiai sing cara kula niku ngoten niku, model Ki Arwani. Model Badim Yati. Wong roe Badim Yati pokoke salat, deres Quran pulang iki kok. Coba kalau kamu pakai bahasa demokratisasi, orang kok nggak mau terlibat ke LSM-an, nggak terlibat urusan negara, maunya apa? Tapi kalau kita bicara tentang agama, akhirnya sampai ini kepengen wah, aku terawihku cek rojak, murung nandingi Badim Yati terawih suwengi. Akhirnya jadi bakasan, tren terawih suwengi, gak ngakoni lah pokoknya jadi bakasan. Lho iku lumayan, artinya ana wong sing jek tertarik tentang Islam. Lan kula nggih ngoten, kula diarani ngalim tafsir seneng mboten krana hadun nafsi mboten. Akhirnya orang tertarik ingin belajar napa? Murid Ki Arwani kata ngaji kok. Yang dulu ngaji dengan Ki Arwani sekarang ngaji sahabat. Teng Rembang itu kakak tentukan nggih, Pak. Mergo nerusno nggih. Zaman Ki Arwani ngaji tajwidnya, terus ulumul Quran diterusno ngaji kalian napa? Kula. Kemudian kula nggih gadah darah kudus. Buyut-buyut kula niku turunan kudus. Artinya karena sering dibakas. Coba kalau saya batal wudu nih. Ngalim tafsir lan arah di duit dibeli
Anggere ana santri ngomong ngono, anggere ana tamu ya ngomong. Terus nyampe kasih kan pikir, boleh padha wae. Akhirnya dia ustaz juga manusia. Wah berhubung bakat terus malah tertarik. Gue sering di tamu-tamu kiai ngalim nak takok kula. Cara jenengan iku tafsir Bedawi ya Ibnu Katsir apa iki? Ngeten nak urusan riwayat saya Ibnu Katsir nak Bedawi. Jadi wong tertarik. Akhirnya dekne kok mulai kok ada anak MKM kok ngalim kok Gus dia juga bangga Gus mungkin kion yang kok jenengan. Akhirnya ada institusi Islam yang kita jaga dan jadi bahagia. Ya podo nek ana kiai bakat pilpres terus ana tamu bakat pilpres. Mbok ning warung ya bakal ya ini jadi bahasan terus. Ya tidak apa-apa, memang tidak apa-apanya. Masa bakat SBY, BJK lebih sering dibanding bakat pangeran. Iku Islamnya umur pirang dino kok ngono iku. Pangeran sing kita imani mulai lahir sampai mati sampai soben ila abadil abad. Itu harus sering kita beri prioritas. Lebih sering kita bahas. Wasabbihu bukratan wa asila. Iya bukratan wa asila itu dadi tim sukses sore tim sukses. Ora wasabbihu wang dahu bukratan wa asila. Hune rujuke ning capres iku. Dan pujilah dia bukratan wa asila. Ora ana ajaran Quran wang dahu bukratan wa asila. Sing ana wasabbihu bukratan wa asila. Gua tetap aliranku. Cek mlebu swarga mun ngandung. Mergo ana dalile. Iku kula seneng model Ibnu An. Kula ngrasakno tenang. Lha coba di era modern menariknya orang kayak Ki Arwani itu menarik apanya? Duit rapati duit, wonge ning dalem ae. Tapi karena beliau konsisten istiqomah bakat Quran. Wong pergerakan ke Kudus mau kepengen ngaji Quran, ngaji tajwid, ngaji maksud. Lho untunge nek menibet bener untuk apa ya? Untunge nek muni latak mana mecuca-mecucu untunge apa? Tapi karena kiainya bakat terus ditirakati, wong tertarik, kepengen maca latak mana bener. Engko nak bersekar bangga. Wah, ini kemelek ora lulus. Sing lulus banggane ra karuan. Lho wong kok trimo bangga be latak mana. Sementara wong liya bangga mergo dekate SBY, dekate JK. Paham nggih? Tugale institusi kulangan Joko ngono kok wong bangga misale rogen pun aku tau nyucuk Bali maksud mau dhisik pas Mbak Hamid Pasuruan sik sugeng tepat Lah itu untuk apa? Tapi karena kita Islam yo bangga tenan, nggih mboten. Mergo wong wis do bangga mergo salaman mbek SBY JK difoto. Lha kok ruang tamu fotone SBY mbek napa? Ya tidak apa-apa, kalau tidak apa-apa tidak apa-apa. Tapi kita harus menyaingi itu. Nak wong bangga salaman mbek JK, aku bangga salaman mbek Mas Hamid, Bali Maksum, Mbak Arwani. Paling enggak ditandingi dengan kesalahan. Memang kita ada anti beliau, tidak apa-apa. Kalau lagi milih antara SBY JK, kalian sinten? Megawati, milih, kalau tetap milih, salah sih kok milih. Itu orang milih kabeh. Kalau ini buat nanti golput, tapi terdiri golput terus. Jadi benten golput, terdiri apa? Rian pas pilihan Rian, kalau pas pilih pas tenggene Mekah. Lalu wingi tertuna hilang. PPS selang dulu. Gus milih beten. Wah kertu kuwi hilang. Pulang tani Gus ambil lah, banyak nak nih bisa agar kiai mulai ada rakaran, jadi pegawai ini. Wah mau hilang Pak, jadi gempur betul betul milah. Uang darah di golput betul wani bujuk gula tak milah. Milah sinten Gus tangkap gula. Ya milah kau tu sebut gila, om tahu. Cara ni sholat tak kau aku, cara ni milah rau sama. Saya itu saking ingin konsistennya menjaga konstitusi kealiman sampai begitu. Wah tidak bakat liane urusan ngalim murah tertarik. Ane kata tamu sing kecewa ke kula. Juga nak ngaji ramah, nak tamu nek gak ramah. Wong alim juga tamu-tamunan. Wong alim juga apa? Tamu-tamunan. Takoke ra kok. Sing juga pengen tambah juga, sing melarat kepengin. Mungkin dia ora carane juga. Wong aku dhewe ora carane juga, kok kepengin apa? Juga. Amat lamun iku ilmu nek Kanjeng Nabi. Kula amliku li nafsi Darwala nafak nila napa? Masyaallah. Walaupun tu alam luwe balas taksar tu minal. Wong kok takok aku mandorot atau manfaat. Aku yo ora roh dari Kanjeng Nabi. Umpama aku ora sing apik kok las taksar tu minal. Kok nasib ku ora apik terus. Wong aku dhewe ora roh dari. Mun kadang kiai bodho di takoki carane sugih ngekek ijazah. Wong dhewe lawake wae lebih sempal.
Ame saling yo ora kelar. Kok ngijazahi wong tu? Pede. Mune dhek ora dalane sugih kok malah. Iku kaya ning pondok. Joko tuwa ning pondok. Nyimpen donya Mas. Donga makat. Baung dene ora perawan ngambut kok ngedaro donga napa? Maaf. Lan adene laris tak wong ngantri. Iki ora ono sing napa? Penting, contoh gampang ya. Sekarang itu contoh mudah itu. Ketika semua orang bicara pilpres, maka kayak pilpres sebuah agama. Wong ngalor itu bakat napa? Tapi sebetulnya bisa kita tandingi. Yaitu tadi contoh gampang Ki Arwani. Ki Arwani itu orang sing bakat piye carane ngendikan dot bener. Carane ngendikan bedane sin mbek sin. Sing nerangno huruf sidal sak mene, huruf sing rokowan sak. Itu kan gak menarik. Nek iso huruf sidal piye? Maliki yaumiddin, yaum kudu siddah, din kudu siddah. Terus iki huruf rokowa, iki hamas menarik inti. Padahal dalam demokratisasi wong menarik. Mensejajarkan antara kaum pinggir dan kaum tengah. Ana ngomong sesuai fatera karo sampai Indonesia dipimpin oleh neoliberal. Wong ngomong ya ora paham, sing bisa ngomong ya napa? Kita harus ngomong ekonomi kerakyatan. Jadi ngomong ekonomi kerakyatan duwe tak triliun. Rakyatnya tetap ra duwe. Yo iki ora rakyat, wong iki sak triliun gak ngarah rakyat. Coba tema-tema ini memang menarik. Akhirnya biaya kabeh takok neoliberal itu apa? Ekonomi kerakyatan. Boleh bukune tok kakuati. Arab ini kene malah katut pembahasan mereka. Iku naudzubillah min dzalik. Jangan harus mereka sing katut bahasan ki. Lho kula mboten sombong, cita-cita kula niku tunggal. Umpama kula jengben. Nah, maksudnya nek diparingi umur dawa, tapi kula mboten tertarik iki. Umpama kula ditetir dadi gede disuwani presiden umpama. Nggo piye wae nek aku sebagai manusa ya doyan dhuwit, doyan pejabat, sebagai manusa, umat manusane maksudnya paham ya. Tapi saya sebagai ulama tetap tak ajari salat. Apa saja yang khas agama. Gak gelem rasa sowan. Lu kula pun janji teng pengira. Artinya khas kita sebagai ulama tetap ajarkan. Misalnya andaikan presiden datang ke saya tetap pertama bilang tentang bagaimana cara syukur yang benar. Bahwa Anda sebagai presiden itu hanya status menurut manusia. Di mata Allah tidak ada presiden, tidak ada rakyat. Yang ada inatromakum tindawu ya Pak. Tetap akan saya ajarkan. Kang Rungokno ya ora usah ketemu. Wong aku kenal presiden yo mangan, bar kenal yo mangan padha wae. Orang yang sekuat kita dalam memahami pentingnya surga dan neraka, pentingnya ridho Allah dan syukur, itu akan melihat begitu-begitu itu kecil semua. Karena kita tertanam di otak kita, di hati kita yang terpenting adalah syukur atau ridho. Angger wong kok anggap niku penting, berarti orang sering di hatinya tertanam ridho atau syukur. Coba kalau orang tertanam hatinya, aku diridani Allah, aku dibenci Allah. Iku nganggep wong-wong niku nggih biasa mawon. Artinya biasa ketika presiden sowan ya ini dalam rangka menggapai ilah ridho atau ilah syukur. Iki nyerempet neraka apa nyerempet suar. Ya, tapi tak perhitungan kapitalis cara nasib kok adoh banget mikire. Ya ora usah kok ngono lek nek ketemu presiden pikirane kok ngene kadoh. Aduh. Lah tapi kadohan kuwi Islam. Ya adoh ya ora adoh sing iku sing jenenge napa? Mulane kula seneng nggih niki pendapat Ibnu Encak non. Kula nangan terus. Kula nu dia anak umur 2 tahun setengah. Sing nomor tunggal umur 7 tahun. Roe kula niku pokoke anggere esuk mulang Quran, angger mulang nggih mulang tafsir. Ngoten tok ora. Niku ditakoki tobat-tobat. Neng bapak milih apa? Partainya bapak apa gitu? Bapak itu partainya Al-Qur'an. Mergo roe dekne bapake mbok bapak Quran tok. Anak gue, ya itu betapa, artinya kalau cerita, betapa seringnya pembahasan, itu akan mendikte suasana, ya, menciptakan. Di kalau wajahnya tadi mulang teng sarang, ini paling dia ngenteni kula mau takok. Gus, belum tenteni Gus, ini kalau gagal ayat ini artinya apa? Wah, beneran ketemu jenengan. Dasar sing kiai biasa bakat politik. Kalau entar kiai dengan milih sinten badhe kelontot. Wah, ada waktu. Sebenarnya nggak batal loh, dia kalau keluar rasa batal ya, rasa apa? Batal. Ini penting, apalagi kita punya contoh.
Ya kita punya contoh kayak Ki Arwani, Mbak Dimyati, banyak lah. Kiai-kiai yang konsisten ngendikan hukum, kemudian dia diangkat derajatnya lewat hukum. Lho wong kok iso mulya liwat zat itu piye jajal zaman itu. Ki Arwani sanak turune sugih mulya iku barokahe zat. Mbah Munawir barokahe napa? Zat. Lho wong kok iso mulya barokahe napa? Zat. Oh, cara zaman saiki wong bangun mulya proposal niku. Wong kok mulya liwat jalur napa? Zat. Murah tok lho cara teke wong saiki napa? Mulane ngomong Quran nak donga tapi wabisi ini apa wabil kafi karomatan nabi dodi. Mergo uripe barokah dot, barokah kaf, barokah kaf. Apa gak batal lho ya? Syaratnya lho apa? Tapi andekan zaman iku Mbah Munawir, Mbah Arwani kok batal. Itu maksud tulis bener Quran tulanya dibeli arah di dhuwit ya sum. Batal lah tutup agama apa? Lah iku pintere Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nganti kabudut ora batal. Apa meneh dek suhune malah ora kan terbatal lho. Kanjeng Nabi nganti mereka kabudut ngendikan konsisten, aku meh mati. Ora ninggal apa kecuali amro ini. Intamak tasbihi malan tadilu abadan kita bawa wasun. Ngono terus Nabi mulai jadi nabi nganti mereka kabudut pokoke anggere ngendikan aku ninggal perkara loro kita bawa wasun. Coba misalnya Nabi keterucut batal. Aku wis nabi, pleke pangeran. Jupule tak ada dhuwit itu. Wah, tutup Islam tadi itu dadi Islam. Paham ya, mulane kula kepengen nantut nabi ora melok nutup agama, paham ya? Kula biasa nak tak bojo kula. Gus niki anak kula badhe preso di dhuwit. Ora nak ra dhuwit digoleki, sementing aja keterucut nek ra di dhuwit sumpek. Nak ra dhuwit digoleki, tapi ora usah keterucut nak ra di dhuwit sumpek. Dol-dol napa ta apa? Wong adol TV yo ora M, wong adol agama ora M, kok adol TV napa? M. Lho kula kadang jarang. Kali sepeda ontel kula dol. Kadang ana takok, Gus sepeda ontel mbok dol. Gus sak kancane napa? Gus rata-rata kancane kejabur. Zaman akhir adol ontel M, adol agama gak ikhlas. Wah kok nyindir, ora nyindir. Lah aku yo nyindir, aku nyindir gak ora, ngene kok. Mana tak jarang. Uang itu sering loh, kalau kula dijagal. Kalau tidak lu kula bar magrib, berhubung mau ke Jogja, bar magrib kula iki tuku mie ayam nang pandangan. Nggih kumpul wong awam. Lho seneng teng pasar pandangan. Bar wong alim senengane marung. Nah terus apa? Wong marung niku nulung wong sing diwarungi mergo marah iso jajan, mergo ana sing napa? Marung. Lah menafir ki adil agama ra abdi marung napa? Mau. Tapi dasar keramat nggih kula mboten nate dados perkara ngoten tetep keramat mawon. Artinya biasa kan kalau mahram ra keturunan damai memang. Dia tetap mulia kalau karena saya menghormati Islam. Bukan dalam rangka melecehkan institusi napa. Saiki kiai ra di dhuwit ku F. Sementara sing ngadil agama gak dianggap napa. Lan niki lewat ngajine Ibnu Aun kita punya pendidikan. Quran ku bakat terus. Ya dalam ilmu lughat tafahama ya tafahamu tafahuman artinya apa? Memaksakan paham. Wal Quran ayyatafahamu. Sehingga karena mereka memaksakan paham, sering dibuat dialek, dipakai tanya jawab. Kulo nu nganti sakniki ngoten, kulo syukur nggih bahwa pergerakan di sini di mana-mana itu orang ingin tanya. Carane memahami ayat secara benar gimana? Kasih ate waki apa yasin apa? Ini lebih baik ketimbang kita ngomong ulak-ulak urusan duit. Ya itu yang disebut tadi Nabi wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajam min dzaharatal hayatid dunya linaftinahum. Kowe nak dadi wong alim, iku niru Kanjeng Nabi. Urusan donya aja mbok delok suwe-suwe. Kok mesti kowe kena fitnah. Kowe tertarik bakal capres mesti ro SBC ning TV. Wong kok mulyane ngono, dikawal wong buare, numpak mobil wong melayu ngawal. Delok iso kalah wong kok mulyane. Bareng wong sing kecelok wali mbok sowani wis watu, engsele coplok. Paham nggih? Anake meler. Yo. Lho jenenge nafsu mesti tertarik sing keren ngoten. Mulane dari pengiran, aja geman mat. Mripatemu ndelok mbek wong-wong sing tak kei kenikmatan donya. Nak mbok delok suwe-suwe mesti dadi fit. Kulo nek wis wong alim. Niku nak delok gemerlape teng TV kadang kita tertarik wong kok mulyane. Kita turu maca omas
berhubungi nyamuk, potongane wong itu yang nyamuk sitok militer gak terima. Mari bakar ana nyamuk sitok militer. Ora tertarik piye? Terus kenal kok gak bangga wong nang kenal wong mulyane kok. Mergo kowe sering delok akhirnya kena fit. Coba kalau sampean sering moto tentang Hasan Asyadzili. Moto sejarah Abu Yazid Agus bukan sendiri nek di cita-cita kepen dadi wali kok Hasan Asyadzili. Yo kepen niru perilakunya Abu Yazid. Artinya betapa orang itu mudah didikte oleh yang sering dibaca, yang sering dikagumi. Lan kula nu anggere delok TV, kula nu ndelok TV mboten nate suwi. Misalnya delok capres iki. Kadang gitu nang kerja wis dirubut kok nang delok ora tau tamat. Yo ngaku maca Qur'ane kadang ora tamat, delok ngene apa? Tamat. Jadi aku mencetak jarak ben roe separo. Paham ya? Bener ora tau tamat kok delok capres apa? Tamat. Lho niku ilmu tenan. Paham ya? Jadi niki wal Quran ayyatafahamu wa yasalu. Ya kita itibar baru kayak Mbak Munawir, Mbak Arwani, baru kayak ulama-ulama dulu. Wong kok tertarik ambek zat. Nyatane pangeran yo mulih ana beliau lewat jalur napa? Nah, wong mau ngisi model Arwani mau kepeni iso jajal. Mau kepeni iso napa? Ngono ustate udah kurang ajar. Mergo nak wong pertama ngaji ya mesti a'udzubillahi minas ayu beda mbek ayin. Barang mana perang ngopo? Ukurane iki mlebu. Mergo nek Ki Arwani kan sopan, aku satu-satu ndek prakada. Ukurane iki mlebu. Sing kakuati kadepi wong Indramayu, wong Tegal. Wa iril maghdubi alaihim wala kurang kenceng, sidak wala Dite ora tau iso. Mergo kiai Tegal Indramayu daerah kono mbok ngalimo dodo langit walet teli. Selesai ana kontes gini loh Pak, dot saya dan dot Bapak B. Gini loh Pak, dot saya dan dot Bapak. Ya itu gale ngajari dalu bingung. Nak dale Ki Arwani dal-dal Jawa Tengah Jogja isih padha alhamdulillah. Tapi nak dal-dal daerah alusan mesti mirip dal. Alhamdulillah. Mesti mirip napa? Dal. Lah nak daerah wong kula nan malah kok du alhamdulillah. Piye iki? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, akhirnya dal saya dan dal Bapak. Loh tapi kan lucu, wong sak donya mau pergerakan pembenahan dal, paham ya? Wong wis geger neoliberal ekonomi kerakyatan nek kene geger perkara apa? Dal.